Aloha kākou. A ua kipa kekahi kanaka i kona kauka, ʻeā? A ma hope o nā hana like ʻole, ua hoʻi mai ke kauka a ʻōlelo ʻo ia, he nūhou maikaʻi ʻole kaʻu iā ʻoe. A ʻōlelo ke kauka, e haʻi mai. A ʻōlelo ʻo ia, ke ulu nei ka maʻi ʻaʻai ma loko o kou kino. Cancer. A ʻo ka mea ʻai aʻe, he Alzheimer's disease kou. A pane maila kēlā kanaka, Oh, ua manaʻo wau e ʻōlelo ana ʻoe, loaʻa ka maʻi ʻaʻai. Alzheimer's wale nō. Whew, ʻaʻole pilikia.